Nos por ta contento, nos por bisa cu nos a gana oro den beginners, level 1, level 2 y level 3. Nos a gana oro. Nos a haya Peru tabata einan presente tambe, cual cu ta seleccion di Peru mes. Nan mes a gana nacional di Peru. Nos a gana campeon di Peru. Nos tin Trinidad y Tobago tambe, cu tin un team hopi fuerte cu a bay a competi contra nos. IGA mes, e competencia, su mucha nan mes, tin hopi mucha a participa. Nos tin varios levels nan a competi. Cu nos a haya por ta 12 nos mucha nan contra por ta un 10 di 5 mucha. Dus e den cual nivel el a haci hopi dificil pa nos, conhuntamente cu Jerry Mar, nos ta den parti strategico, con nos por haci di competi contra, si nos tin un of dos mucha contra 10 of 5 mucha. Nos ta hopi orguyoso di mi muchanan, nos ta haciendo un bon trabou, mi ta hopi contento cu mi muchanan, nos ta bay traha mas duro, nos ta bay otro competencia y nos ta bay logra tur cos cu nos ta propone na Perla Gymnastics. Por comprende 13 pais competindo, mas di 600 atleta nos por sigui den Copa IGA y pa mira cu nos muchanan desde edad hopi young ta tin curashi pa competi contra paisnan grandi, mayornan cara contento, mi kier sigur pa e desaroyo di deporte tambe ta hopi bon. Y algo cu nos a nota despues di pandemia, mi kier sa casi tur siman nos ta na aeropuerto, pasobra constantemente nos deportenan ta destacando, ta dando un bon señal cu di parti di nos federacion, nos club, nos coaching, nos input di nos mayornan, tur ta duna un granito di arena y gobierno lo duna su support di su banda tambe pa asina hunto nos desaroya deporte na un otro nivel y competi tambe cu paisnan grandi di region.